Ka Zomite aw a dingin ka angtanpih uh Zomi party khat nong piak manin ah lungdamna kong ko masa uh hi. Amen. Topa Pasian, tuni-in ka gam ka lei uh ka puah nadingun ko teng kihualin kipumkhatin mapang khawm dingin nangma mai le na mite mai-ah ki-apna thak khat vei hong neisak in. Ka hunte uh zong nangman hong ompih in, kithuahpih in. A kipat pan a laizang a tawp dong nuamtak nong gualzawhpih manin lungdamna kong ko uh hi. Amen. Topa, tuni-in na mai-ah kong ki-apna uh hong mawk suaksak kei inla, tu zawh kha nih tak ciangin na vangliatna le na nasep theihna thakin hong musak ngiat ta in. Amen. Kong biak khuavak lian Topa Pasian aw, zingsang kipat a kipan a nangma hehpihna ngenin hunte ka kipan ma bangun hun pawlkhat zo khinin, tun a nih veina kipan kik ding ka hih manun Topa, tu tungah zong nusia loin ka ngaihsutna khempeuh nangma deihna tawh kituak bang ngaihsutna piang thei a, kote Pipa, thutek pipa na ama gelna a om bangbang genna ama. Zanin a zingsang a kipan i tak om in a, tua mekhong cing dingte thusilna khat nei hang in a, zan a pai lo tam zaw nung ngian in, zan a pai zo lo kuate koi phutung lam lim lim le, zan a pai lo te. Tung za tung i thang. Aw, tua le tam zaw pai lo le, lo maw pai lo ta. Zan a pai kik teng, khosung teng, pai lo lo ci. Tutung i kitel ding pen, i me sandan e ci pa ni, Kawlpau zat ke lai hong pai mawk ding ciang. Ei pau in gen gen leng tuang kia ke le tel khial thei ding ciang maw. Me sandan e tin ni cin Tedim gam pen kikhen hi, a khatna maw. Tua hi na, me sandan e khatna pen, tui tawh panin a, Hualngo kual, Laitui, tua ciang Tedim kim panin a, Tuilang, Lailo, Miungah, Sakollam, Teklui, Ngennung, Valhum, Thangzang, cih bang huam in a, hih Zokual maw, hih khempeuh a huam hi cih tua. Cian ai thei ding maw, Tungzang Tuithangte pa maw. Na, pilna kong suak le maw, hiam maw, hiam lamah Bupil, Ngente, Phaltang dong huam. Tua lai a mui ding pen, Pyithu Hluttaw cih pen NLD te nangawn in a, ei kiang pen panin a, uthak a Pu Cin Sian Thang ding hi. Tua ciangin a Amyotha Hluttaw panin keimah Gin Kam Lian, Pu Gin Kam Lian hi. Tua ciangin a, Pyine Hluttaw panin lui ding hi a, Pu Thang Deih Khup, amah Khualui Tuithang i theihsa hi. Tua in koi tua sungah, koi teng huam hiam cih i tel lo hiam maw ei, ci se leng hi lamah om te na, tel lo lo hiam maw. Kitel lo thei mawk hi mah tawh. I kusa le ding kua hiam cih kitel lo thei. Tuna, Omna khat nung in ah, Zalam Ciang kumpi ni a me khiat theihna a pongsan hong piak ciang a min uh tawh maw, ama me san dan e, ti sung a hawm ding ci dan ngaihsutna khat nei hi. Tua a min tawh maw, man bel hong suangsak lo ding dan e, tua maw min tawh. Ken ta miuta le miuta sungah a kiden ding teng, tuni Tuilu lamah Pyithu Hluttaw kiden ding pen ZCD tawh Pyithu Hluttaw maw, CPP ah Man Zai Zai Lu amau Falam party pawl e maw. Tua ciang CNDP pan Vum Lian. Sorry, kua in niang CND. Sian Za Nang, Mualngam te maw, Zangkong a om in a zi zong ka ding te hi. Tua ciangin ah, Cian Khai pan in ah, Pyithu Hluttaw pen Bumu Vung Suan Thang, Colonel hi, Bumu ci le hong kei ding. A khualui pen Ngen Nung hi. Amah zong a na le lang pai dan na hi tua. Tua ciangin ah, Tahsa Ngia panin ah, mi a mang ci pong mawk in a mi, a zi min tawh kilala in ah, hi khang a nai bawl tan soi mak pa maw. Amau khualui bel, khuabel mi ang khat hi. Tua teng Pyithu Hluttaw ci ni. Tua ciangin ah, a man ni ta, Tedim kim ah Lamzang Gawng Mual Huam hi. Tua ciangin ah, paisuk suak in ah, hi nai lo. Khua sungah Lawibual le Leilum veng ni huam maw. Tua ciang Sezang. Tua ciangin ah, paisuk suak in ah, Kaptel Kual panin ah, Pangsak, Langzang, Zangtui cih bang maw. Tua ciangin hi Heilei, Suangphei, Pakzang cihte pawl, Mualvente pawl, Buante pawl a huam in ah. Hih kisai leng, a kual in kisai leng, Khuano kual i cih le Sizang kual. Tua ciangin ah, a niamsuk pen ah, Khaikam le Zozang maw, Tanzang, Mainuan cihte pawl huam hi. Tua lai-ang lui ding pen Pyithu Hluttaw ah i ukatha pa pen myone bup ahih manin ah Pu Cin Sian Thang mah hi ding hi. Tua lai-ah amyotha hluttaw ah ei sung panin ah hong lui dingin ah, Pi Cin No Niang. Tua ciangin ah pyine hluttaw dingah hong lui ding Pi Kam Than Dim. Tua teng dan i bilbial hi ci mah tawh, tel lo khak hong khak leh. Tua hi in ah, cihnopna keiman hong gen suak mai ning in ah, tun zong party tuamtuamte pen hong paipai ta hi. I theih dingah ei me kuang cing le party ama khanten bang gen ning hiam cih leh, Kawlgam bup party khempeuh meikha hiam khat in thukimna om a, code of conduct ci-in ah, ei ZCD tangin Cin Suan Mang in letmat thu a, mimal khat a khat kiko lo ding cih khawng tampi tak thukimna om hi ve. Tua hi party pawlkhatte zong hong koko, hong gen siasia zong om kha mah ding hi, tuate bel amau thu hi lel in cin. Ahi hang hong ko lel hoih bilbilna khat ah, hong na ko luai ciang lungmualte bang lung kian hong lut kik bilbil. Hong ko ding bang cial ding dan pial hi to hi. Tenin oksa pan zong gen ahi. Party a kidem ding sagih bang om in, internet khawng a kipan mi khempeuh in ZCD te thu bekbek gen pong mi me. A dang gukte thu gen mawk ve ua ci leh gen nuam peuhmah. Tua hi na. A hiang i cih takin ah kilunglut cih nai mai maw. Hih khawng a zukham a vakvak khat thu kigen khol lo sa ciang maw. Tua hong kihaza le hong ki bangci dia hoih sa lo hi, hi kham mawk in cin tua a kilim gen in te cin thei ding. Tua ciangin ah zanin hong gen hangin a diakdiak kuang cing, me kuang cing dingte pen no a thupi mahmah hi teh. Kuang lui dingte hi leh i vekpi in ah hluttaw kikah ngeingai thei lo ahih manin ah, den a i teel teng a va kah ding hi a, tuate pen no khut sungah mi ding hi. Ko pen no teng khempeuh i sawltak hi a, party hun banah, party mekhia dingte banah, ei a khua tek a kuang cing dingte khut sungah i hluttaw tun nading pen om hi hi. Cihnopna bang hiam cih leh, no zong mi thu mi la na kan ding banah, tun me kuang cing dingte pen den a i cih takin i party tungah tisa nei mahmah kul ding hi. Zanin hong gen hangin ah i hih zawh nai lo hang, khua khat a khat me kuang cing dingte peuhmah a hun ciangin ah phone kiseh nading mah tawh, phone card zong kileisak ding khat ta maw. Tua hai hanciam ding hi. Thupiang bangbang hi a, a hopih pah lenlen ding tua kisam mahmah khat om hi. Tua khit ciangin ah zanin tentan siama khat om in, tuni la sam nawn kei kha maw hang in. Innkuan khat ah lai thei lo, a dam lo cih khawng om leh innkuan bup a mekhia paisak ding thupi pa cihte maw. Ei hong pia khol lo dingte bel phamawh lo. Ei hong pia lian ding na theihte uh a innkuan bup a pai dingin a tei penpen in makaih hihpih thei hi ci. Ei mekuang cingte in va saipih thei lo cianga a innkuan tekah innkuan lu tanga pai ding zau len lo ding maw. Nipi ni ahih manin ah kikhop man hong khat pai ding, kikhop tua ciang pai ding cih bangin no zong na kiseh leu cin mah tawh. Tua in khualiante guh. Tua ciang kumpi deihna me zong khatah mi khat i mekuang cing ding pen nih ta hi hen, hih khin zo lo in ah khat ta i koih nangawn pen Pyithu Hluttaw ding khat, Amyotha khat, Pyine a ding khat in thum a kisam. A kumpi hong phalna bel guk zong kikoih thei hi ve. Kuang khat cing ding nih ta, nih ta. A hiang khualiante a bel i nih ta i koih zong phamawh kei, Tungzang, Tuithang, Laitui, Kaptel, Thukol maw, tua kisam ding ci. Tua i tel ding maw. Tua ciangin ah ahi loin ahi khak le no pen na nial pah thei ding maw. A hiang na kitom ngawp lo ding, i kitom le i khial ding ciang maw. Commission ten gentehna bang khat hong paipih dingin lai thei lo khat ahi zong bang lo khat hi leh hekhe lo a ci mi mel le tua pen kankot pah ding, a kikankot thei. A hiang tua nangawn kankot ci ciang mekuang cing thum om ding ci leh Pyithu Hluttaw hong khia ding hong pai leh Pyithu Hluttaw kuang cingte bekin gen thei ding ve maw. Mun thum hong om ding ci leh. Tua ciangin Amyotha khia ding teng pai leh tua lai mun a kat pian tho ding, ei kuang cingte hong khat nam pah ding. Pyine zong tua bang dan mah om dimdiam ding hi. Tua ciangin ah hih mekhiat pen a hun ciang zong gen lai ni in ah, a thupi ah hiah i party lim maw, i dan le Kamkei lim hong tuang hamtang in cin. Gentehna bang Pyithu Hluttaw lui ding ZCD i dan le Vaphual lim Kamkei tuang ding, a kiangah minung om ding, a kiangah a khet nading sikli nei khat om ding in ta zei lo maw. Tua pen commission te khut sungah om ding lo maw. Tua a sikli sungah khen lian dingin a langsang a tamzaw tumsak ding. A langsang a tamzaw a pua pai khiat le pe me hi ding ci khong dan a om hi. Din ciang lo kisam le nuniang a Pyine commission hi ngen a tel nang gen le maw. Tua ciangin ah ama i Pyithu Hluttaw teng laina khat ang pai ding. Tun hih nitumna lam Gungal lamah guk hong pai ding ve. Tua ciangin ah hih lamah sagih suak ve maw. Hi kibang ve maw, Pyithu Hluttaw NLD nung maw, nai ciangah guk maw, Pyithu Hluttaw ding mi guk, a party zui lam kikhen ding. Amyotha zong tua mah, ei a pen, hih lamah dingin kei min, tua ciangin ah NLD pan Kim Khai tapa, tua ciangin Laitui pan Cin Mang, cite pawl hong khat hi baw, ci baw nge. Tua dan teng hi ding. Hih lam panin Nu Niang Do Niang min hong hi ding. Tua ciangin ah Zozam cite pawl maw, a party zui a hong hi ding in ah. Ei a pen a min zong i sim theih kei phial le tua Kamkei lim kiangah khen lian ding. Tua commission teng na khut ung na ding ahi lo pi a khetsak le tua hi kei na cih pah lian ding, tua pen thupi mah hi. Tua ci kei mawk le amau tua, amau mi party khat i mi na hi mawk le tawm khat sawl le i pen ne suak i sia tua sum ding mah tua. Tua ciang Pyine Hluttaw ding hi lamah ding tua mai ve. Hiah Kam khat ding min hong kia ding, tua ciangin Pyine a lui ding ci mai leng suan lo ci nei a. Hon khat a party zui ang hi dingin tua tungah guk hong kigawl dingin tua sungah en ei mi le tua a lim kiangah khen ding tua a paizia khat. A hun nai ciang mah khat le kisam kik ni na. I kilawmsak pai lo ciangin ah mesanna ne tita teng nita teng ci bang khen ni suain kha khat pen mangsap ciang mah tua khat pei hi zo lai leng hong hi ding hi. Tuni kuang cing teng pen tua hong piasa teng tua kip ding a kituat peuh na na tai kik maw, ua le bual hak peuhmah na hong kai peuhmah ding hi na. Tai bing hong sa ding hi. Muanhuai lelte tua thupi penpen. Tua khit ciangin ah ei kuang cing dingte pen i party a ma khan i pah le na. Tua lo party committee te zong om tek lai ding ci leng maw. I theih ding khat ah tu laitakin ah mimal gensia party ko hong om le hih pen gambup thukimna mi nang va gen na hiam ci na dong pah ding. Hong pai om le na ngai ding. Na nuak lo ding khat le nih a tei zaw va ngai ding. Ahi lo lawng lawng a gen leh tua na ciamteh ding. Phone na nei ua i theih leh phone ah aw na khum pah den ding cihte pawl i theih ding maw? Gentehna bang lungkim kei leng gen keng ci mawk leh a phone ah tuan leng tua a om ding ci khawng tua na na khat leu cin ci tua kong cinte i tavuan lian mahmah maw? Tua khit ciangin ah i tulaitak hong paipaite zong phalna ngen nai lo a pai hun khat om ve. Pawlkhat in zong kusale kiciamteh nai lopi in kei kuang vei ding meng pian va ci khol kei in ah Pi Thawng Su Yui Kau Kuai Kawm a sin in ah hong ci ngian mi masiah kusale ahi nai lo ahi maw? Ahi hang Chin pi ne a khat mahmah zong kipe lo se manin tua om khempeuh a tamzaw kipdan ding hi tua. Tua hi na amau zong sanda saw va khin cin. Tunai a Tedim kim a thupiang bangah party pawlkhatte zong gen in cin. 914 Zomi kuang lui thei lo ding peuh ci ci mawk in. Lui lo ding kisa dangka teng thum kituan a, a letmat i khut sungah kipia ding tuate khong upkhak lo ding maw? Tua ciangin pawlkhat bang gen, Falam a mat pongte lai Zomi kiphiatsak hi peuh ci bawng mawk in. Nak phiat lo lua kisa in ah, hiah fal a kikoih ding bian a ki-at hi ci maw tawh. Hiah kei bang Pu Gin Kam Lian, hiah Pi Cin Do Niang, Pi Kam Khan Dim ci min mai nangawn a ki-at hi. Ahi hangin ah i ngah ciangin ah i min bel i mat pongten bangin hong suak kha lel len ci tua bel a kumpi paizia ci ni maw? Tua na na theihsiam ding tua thupi sa hi. A diakdiakin ah NLD bang i pawl i gual hi mai ma nei. Bang gen hiam cih leh ko kumpi phuan ding, tamara suak ding cih tawh gen gen lai hi. Bang hiam cih leh June lai kha sung mai cih a thi khan padi li thum guk puah ding ci-in ah lotdaw a kigen ciangin kipuah zo lo in ah kilel in a lui bang a om lel hi tua pen i thei ding kisam hi. Tua ahih manin kua kua nong gen hang na dong pah ding gen leh upadi kilaih zo lopi nang bang tua sui-a phoi ding na hiam, koici tamara suak ding na hiam, tua na dong pah lel ding na hi lo. Tua pen ei kuang cingten tau lianpi khat mawk hi. Tua te pawl kisam khia mahmah hi ve. Tua ciang i sanggam Chin party te bangin ko Chin pi ne myo ne kua ko lu yung pi ne wan ji cho hi nu ci hi ve. Upadi kilaih zo lo ahih manin pi ne wan ji cho ding pen tamara ngah pan ama deih mi pi ne lotdawte sung pan pia ding ci hi ve. Ho, a tamara ngah ding thei khin a kingah pai thu khat in ci. Tua pen ai thei lo thu hi ci maw? Tua ahih manin ah i tamara ding nangawn MP khempeuh in me khe dingin tamara kiteel lo. Galkap nangpi pan ama deih khat puak ding, a myota lotdaw pan khat puak ding, pitu lotdaw pan khat puak ding. A myota lotdaw le pitu lotdaw pan a kipuak dingte nangawn me hi lo lai in ah myota lotdaw sung panin tamara zui thei ci a phuat ci khat phuan dingin tuate tua ci a nominate ding. Tua mah bangah pitu lotdaw sung tua bangah pai ding hi na. Mi thum sung pana nih deihte tamara ngah ding le ding ci. Ei kitul mawh thei lo kingah pak thei ding dan hi kei ci pen no. Na na dawn lianlian thei ding mi gen khempeuh uh ding nung khin khol lo hi ci maw? Tua tel huai mahmah. Tua hong pai mite gen na tungtawn na dawn thei ding maw? Tua kisam. Na pai hamtang ding na ngai ding a phat maw dang phone tawh aw na man ding tua a kisam penpen maw? Tua lo i ei a pen note khut sungah mi ka cihna tungtawn bang hiam cih leh tun ko kuang lui ding tek pen no sawltak ding hi lo na. Ko ka diandian uh hang no hoih taka nong hih kei uh leh ei i me sung ding. Me ngah kei leng lotdaw hi uh hang kipai thei lo ding. A kiang zong kineh thei lo ding maw hi na. Tua ahih manin ah i maban a thupi penpen tu laitakin ah a thi khan upadi pi la kilaih zo kei dei. No tamara suak lo ding, a sui-a khoi lo ding, a ci cite tawh kibang hi lo. Kuaman zong phuan zo tuan kenteh, kuaman zong tamara suak tuan kenteh. A hiang siang ngen leng galkapte deihte suak ding lo. Tua i theih ding kisam. A hiang in ah tu laitakin kawk hen ah party lian a kinei Cian Khai le NLD bang hi mai ci ni maw? Party liante pen ei bang ni a ci ci zong om ah. Tua zong ai thei mah ding. A hiang i ngaihsut ding kik khat ah tua kum li kum nga sung kalsuanna in kik uh. Tedim Tonzang gam ah lotdaw kusale kua kingah thei lo maw? Cian Khai in giat ai ve. CNDP Zozang khat pia bek ai ve. A hiang tuni kum li kum nga sung i et kik ciangin Tadensa khawng, Leliu khawng a ngai ngeite en leu cin ei kiang pana giat a ngahte lotdaw a thu sum lo ei ve. Kum lo. Amau gente bang Tedim zato budget kikhin bang a tu nong kisem lo cin mi khon dotna question te ka dot mah bang pen thusunna kipia zo lo. A hang bang kimu thei hiam cih leh, hih kum 4 sungah i muh ciangin ah, i sanggam Chin party te in ah, Amyotha Hluttaw, Pyithu Hluttaw panin ah, Khalkha bangah university ngen ngah, Pingai College khawng ngen ngah, Falam te in ah vanleng kuan ngen ngah, Saipio College khawng ngen ngah, a hang bang Hluttaw pan amau a kham om nawn lo gen thei. Ei a i sanggam Cian Khai ten Khazai ngen ciang kithawi pen a EC ten phal lo mawk in gen lo. Thantangte siamah nu khat ding to in. Kawlgam bup ah myodaw omna Khazai om lo, khat zong om lo ci mawk ciangah tua mat ciat tawng ahi ziau le. Amau zong a sem nuam lo hi lo, a sem thei lo hi lo. Ahi hangin ah mi pang i belh ciangin ah party khat pen Hluttaw i tung ciang a ngah ngah kiding ci bang i sam lo in ah. Ngaihna HSCD bangin ngah leng Pyidaungsu Hluttaw bang kah ding ci mai hi. Nuniang nang tua thung sung o. Ngaihna Pau Lung nang thauh kha lo. Palian nang kum o sui nui lo ci bang kisai hi na. A pai khempeuh kiding ngeingai ci bang zong i sam lo hi. Ei pawlpi delegate dan a chairman ci a kiding a kinial ngial thei lo i sam lo. Tua manin ah mi pang i belh ciangin bang hiam cih leh, a party in CEC bahu nei in, tuate tungah kiten pia phot in, tuate a phal le kigen, a phal kei kigen lo hi pah le le. Tuna beisa nu zung zaza ding RFA, BBC, VOA khawng a kigen. Hia i pu bang gen gen, ken zong khat vei gen thei. Bang hang a hi Tedim khawng a mi pang bel ten gen lo i cih ciangin ah, tua bang thugen thei ding party na kiseh tua mai. A seh lo pin gen le cin kihawlkhia ding lai a party. Amau gen thei bang, kah gen kici min in tua dah sei ci khawng gen thei bek ahi ve. Kumpi koi ci mu nei a, kiteel ding koi ci hiam ci khawng dawn khuan a kipia ve. Tua manin NLD na a thugen thei li khawng kisai ve. Aung San Suu Kyi in gen zel hi, U Nyan Win in gen thei, U Win Myint in gen thei. Tua ciang U Win Htut li bang bek in gen ahi ve. Cian Khai bang a beisa U Thi Win le Tura Aung Ko ci bang bek in gen thei. I Pu Kham Suan Mung te gen kizang hi nai lo. I gensak lo hi lo. I phal lo. Tua manin mi pang i belh ciangin ah palai kisam den ahih manin, ei a pen i tawng thil thial zenzen hang, ei vai en gen thei manin ah, Hluttaw pan gen leng i khua i tui minam a ding a len i tampi kisep thei. Upadi a hoih zenzen lo hangin hamphatna hoih khat upadi 2008 sungah ngah thei ding om ahi ve. Tute ding bang zan nong gen kai ve. Osu theih nading bang u ci ten bang ci a tua pap lai pang dangka pe ngei ngai ve. Amah tawh kisai lo ve. I Hluttaw te gensak ding ve. A upadi sungah ngah thei ding om gen lo mawk in ei tang kitang tul maw ina. I lawmpa lai dangka teng ciah pipip ve le. Tua ciangah i ngaihsut ding. Tu laitakin ah party guk sagih bai kidem hangin i kiphatsak ngai kei. HSCD kusale teng pen tua bang nei lo. Galkapte gitloh mahmah lai nang man a gen ngamte nak gen lo zen ding mawk hi. Kam le muk na nana bel kilau lo hi pah dei. Tua ciangin siang ngen le i kiphatsak ngai kei ding. Tamada sem ding ci lo a sem ding, a sem thei ding ni a mai. Pi le un kichu hong pia khol ken cin pia le zong a sem thei ding ni ve. I pil ve ba kei mah hai lo lawm lawm hong khol lo. A party in kei mah mi neng lo le tua kidempih ding dangte simmawh nai lo. Bang gen mawk ding, ei pau nang mana thugen thei lo ten, Hluttaw Zo pau la kigen thei lo ding a, Kawl pau la bang gen mawk ding, cih khawng na tuat le cin. Tua nang mana ei pen i kiphatsak nai lo, amaute sang tampi tak ta zo veve hiam ci mataw tua i telsiam ding. Tua banah tua ZCD kusale teng kah ni. Hluttaw tung mah leng, Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw, NLD a kah ding teng pen i mel theih lawmte cih lah i nek khoppi dawn khoppi teng na lai. Tua hangin ah i Tainta party Shan, Kachin, Kayin, Mon te zong i kikholhpihpih teng mang kah ding lo hi na. A kuama i khuasung in zong a theih lo teng i paisan mawk hang. Hia la lawmte zong a party ahi lam theih lo lai mai ding. Kei tua hi ci lo um lo lai thei ding mawk hi. Ina ci mai leng mi theih lam pan lo kilamdang hi a ci pen lo. I kusale ten na tel sinsen ding kisam. Tua hi na Zomite mailam pen a diakdiakin ZCD in a semsem hi hang ina. Leitung bup ah kumpi khat i ciaptehna parliament a kici ah Zomi vai kigen ngei nai lo hi. Aina, America zong kigen nai lo, Kawlgam ah zong parliament a kigen nai lo. Ei gen pen VOA, BBC, Jane le Niangtui sai a kigen thei pan ahi ve. Ahi hangin ah kum 26 bang cin ciang Pasian in tua gen thei ding a hong koih ahih manin ah, tua tun theihna ding note khut sungah om hi mawk hi. Tua ni ciang leitung bup a Zomi khempeuh leitung in national a ci taingta level a tun zawh ding pen ko nong sawlte uh pai thei ding hi ung a, a sem ding note khut sungah om hi. Tuni note tavuan pen, i vekpi tavuan pen bang hiam cih leh party khat bek i vai hi lo. Leitung bup Zomi khempeuh maban zon ding pen eite khut sungah om hi cih pen ute naute sanggamte tua na ciamteh uh. A mi zong thupi kei kha mah, i sep thupi lo mahmah hi ve, lian lo mahmah hi ve. Tua pen telsa sinsen a i om ding maw, tua thupi sa hi. Tua khit ciangin ah i NLD bang zong dena ka gen kum 25 val i sep khop ciangin ah Aung San Suu Kyi in ah Than Shwe kiangah kumpi phuan nung cin CRPP 99 kum a kiphot ciangin ah, hiah i ukkatha pa Sian Za Khai Muan pa ahih manin ah, party nga kigawm ahih manin ah, tutung amau makaite lulutna mun a dem kei nu a cih ciangin kiangah dem lo hi. Ahi a khasiat huai khia mahmah Tedim ah nungau nung Friday hi cin. Hiah sanggam NLD te meeting nei na, Pyithu Hluttaw pen NLD a ki-awng hi ci. Ahi hang ZCD te pia lo ding ci dih mawk uh hi. A bang deihna mawk hi. Tua mana lungmawlte heh pah. Amau Cian Khai deih lo lo mahmah cianga, Cian Khai pia lo ci mawk cianga, tua le ko ut kei ngei cia amau hong khat hong tai pai. Ne kong cing zong puak pah ci bang danin tuate pawl bel i minam sungah khasiat huai mahmah maw. Hih a bulpi a pi ngaihsutna le hih tengate ngaihsutna pen Pasian ngaihsutna le ei ngaihsutna zah kilamdang mawk ahi. Cih zah dongin buaina tampi tak om maw. Ahi hang ZCD kuang building te bel tua zah ahi lo nuam lo tel lel ci ni maw. Ahi hang amau tel thei lo ci ni, tua maisak phot ding hi ci. Tuate pawl tampi tak i gam sungah thupiang tu laitak maw om bilbial. Tua ciang i pu Cian Khai luite zong amau Tengseng le Suiman kisia mawk in, Tedim a teng pen Suiman pawl maw, Tengseng pawl maw, amau zong kician kei mawk in a, dong leng dong thei kei mawk in a. Amau muan penpen Tura Awng Kua kici pa pen nungin Suiman tawh CC pan a kikhawlsak pawl hi na, CC ci bau si a poi bangmah tavuan nei lo. Ka gen thei zel e, Tedim a Vung Cin Thawngte sa a niam zaw kha sum sa na nei lo e, Suiman. Party lut mi khat kawm lui ding. Cihte pawl tel huai ve kisia maw. Ai amaute kisia thupi kei. Amaute tamte thupi kei, zan hong gen kai ve. Huan lo in a cin bang gen ngei hang ci le. Japan gam a zin ding a Tokyo khuapi a kicipsa ka dek a meima tum na zaw ci le. Pau zang gam party te kilai ai tu kisai kei. I Zomi party en pe kei leng kuan pe mo ding ci, tua na ngaihsut huai zaw hi ci. Tua amau kisialsial te tu kisai pak kei. Cih ciang a koihsak lo ding. Tua no i tel sinsen ding mah tua thupi sa hi. Tua ciangin ei a pen ding a i cih takin a minam vai hi mawk a. Pawlkhat in la a 914 le Zomi kisai kei, ZCD peuh ci mawk in. Tua pen zong ci thei mawk in cin. A yang Zomi deih khempeuh i pian uh lian in. Tu mahmah ZCD lampang teng zong Zomi deih lo teng a tam zaw hi pah lo siang pen le. Tua hi le. Tua amau lungsim kua ei khel pak thei ding le khol kei cin maw. Pasian thu le piangthaksak bawl ni ci na, na kipiangthaksak fat zo lo i siang tua. Maisak khawm in ei a hanciam ding maw. Tua ahih manin ah kuang cing dingte le khua taka party makaite khut sungah Zomite maban a limci mahmah no khut sungah mi cih pen hoih takin na tel un cih tua, ken tua i paizia tawh tua gen phapha nuam ing. Tua khit ciangin ah ei a pen Kawlgam bup ah tun party 200, 100 tak om in ah, kum 27 sung i et kik ciang bang kimu thei hiam cih leh, NLD nangawn ci mai hi, party lian mah thupi mai hi. Policy zingsang a om thak pa gel gualzo lo mawk hi. Tua ciang tu lai zo bang a diang ngai ngai party te bel a mu a mang diang bawk pak hi na, amau lo nei zo tuan lo. Chin Pyine wungkyi ngah ding hi pong ai policy ci bang hi lo. Tuate ngim nai lo hi. Biak nai le dok sung hi khat lo hi maw. Pawlpi upa ngah ding cih khong dan pongsa ni lo hi. Madaw hiam, pawlpi a secretary sem ding sum sang ding cih ngaihsutna ciangin ngimnapi nei. Ei a pen bang, ko Zomi hi ung ei. Ka kilawhna man Zomi hi ci a kibulh. Tua ciang hi kisai pawlkhat in telkhia leuleu hi a, a Chin mudah ding langpang ding sa, ei Chin mudah ding hi lo, Chin langpang ding hi lo. Ei kilawhna man a deih ding hi. Kei teh ka min Kim Kam Lian, Kim Lai Lang, Caw Caw Cio cih dan a deih lo hi. Kei ka min Kim Kam Lian hi cih dan a deih hi. Tua pen mi tungah heh thei ding om tuan lo. A min man lo mai ve lawng cih ding bek hi lo in muhdah ding zong hi tuan lo. Ei ngimna pen Zomi cih pen Paletwa pan Lenna Kot kikal a huam a tua ding pen. Tua leitung dang a om Zomi khempeuh hi ci maw. Tua i telsiam ding. Census a nung kigengen hang hi. Tunin Zomi cih bang pen a huam lua kisa uh khempeuh Zomi thei lo hi. Nong lut ken cih zong thei lo, gamgi om lo, deidan om lo. Tun khamtung gamah census lai-in minam 53 mi ci nei mah te maw. I et kik ciang bang kimu? Nam 53 a cihte pen Teizang, Saizang, Sizang, Zo, Thado, Khono, Dim cihte pen minam ci mawk ahi. Ahi lo na ciang lo. Ko bang Teizang ahi ve lo maw. Ko ahi nang Teizang a pi Teizang pau ni ci. Pau minam hi kha lo. Bang hang, ka bete pawlkhat Teizang pau hi, Saizang pau hi, Tedim pau hi. Tua leh ko beh minam thum suak thei ding maw tua dan leh. Pa Lal Thawng Lal Khum le kha ciang ni zel kha hi, Pu Na Kal te mawk tam tam bawm na. A dim mawk a yong ei. Mataw, Tonzang tungtuang a ten mang hel mawk a na ci ve. Ai na, Khono sung a dong nau la bawm ei. Pau pek mah minam awk a hi mawk leh, Pu Na Kal te nam li pang thei mawk ding maw. I beh a bul zaw leh. Tua kitel khial kik kei leh. Tua manin deidan lo lua kisai na ei bangin a. A kihong hi. I minam a ding makai zo ding. I khua i leitung makai zo ding nak leh. Kua a kiluisak hi. Tuni a kam khan din bang pawlkhat in gen ei. Phone nangawn tawh ko, internet nangawn ang ko. Tua Sizangte bang a luisak ci ding mawk leh. A Sizang zong Zomi mawk lo mawk bang a luisak lo ding. A Sizang zong khuami hi ve. Sonkhum bang Thawngte hi zen lo. Buansing zong mi, Guangan zong mi. Ai na. Sangte ci khawng hi lo maw. A bei hong kik ve ua. Bang a khuapau ka tuat tuat hi a. I khuapau ka kai mi na mi sak phiat mai sak hi. Khempeuh kigawm nang Zomi bek hi ci pen. Ei, ka kal suan pi. Tua pen telhuai maw. Tun, a mimal in gen leng, denai ci ei hong sukhan cin. Tua party a diakdiak pawlkhat census lai-a Zomi deih lo taktak teng zaw hi. Lai pa hawm kei ve. Ina lai ni hun nai sa lo kihawm nai lo ve. Ya, NLD a thangpute hong Teizang makai sagih ca lai ma hawm kei pawl hi. Tua bang ciang ngaihsutna hi lo hi a pen. Paute minam hi kha lo hi a kici tangtang ahih manin ah pau le ham i khawh kaih peuhmah pen minam hi lo hi na, minam min pen Zomi. Zomi a ciah ding tua om lopi. Zai penpen. Khat a zang ni ci mawk le bang ci ding. En a ko Teizang ci mawk le a Saizang te ko Saizang ci le tul sawm pha khat te lo. Ok a in zui tul sawm pha kua hi a om vetvet lo. Tua ahih manin ah hih khempeuh kigawm thei nading Zomi hoih pen hi a ci ve. Tu no nung Gunga lamte bang Tonsim paipai ci ni. Mizo a ci bang pen. Tua le Mizo kua hi mawk hi a. Amau ci dan Mizo tu ngen ci. Mizo om lopi. Ahi a. Lusei, Vaiphei, Gangte kigawm pen Mizo a ci le. I va tel le zong Mizo hi pah le. Tua dan a le, tua dan a nampi lungsim tawh i kalsuan na sak kei le, ei khuapau peuh minam i saksak lai le, Cingman Zomite minampi suak zo lo ding ci. I ngaihsutna tawh Zomi a man mah kalsuan leng ci. A kileng tinten hi ci tua i thei ding. Tua manin zingsang in hong tha pan gen khin. September kha 22 ni ciang ei ZCD tawh Mon tawh Kukan tawh hi pan a thu gen ding ci le. Ni 6 ni pan 29 ni hiam khat hi, ni khat pan hi thum ta hi na. Tua lai-ah ei pau ei ham tawh gen thei ding ci khat. Lawmte thunget ngen hong ngah phial hiam tua hong kiphal. Tua ciang tua ni ciang TV nen bo. I a khah ding ni lian kizasan ni na. ZCD te ei pau a gen ding ve maw. Tun Khamtung a mah Chin party thum bang hong ci mai ni. CPP bang Falam te makai nai pai. CNDP bang Khalkha teng tam zaw. Chin ding bang Matupi te ve maw. Tua le tua ni ciang No Than Kap in Tedim pau a gen lo ding ahi ve. Kan u le nau pawl ci del le. Tua le tua belbel a gen bang ci ding le ua. A tua na ngaihsut huai hi guai.